Сан да, хьо кертахь волуш кевнна болу гӀуй ца эшара, чиркх байинчул тӀаьхьа ара ладегӀа а ца дезара, ма онда са дара хьо, хьо дӀаваьлча хии-кх хьан бакъдолу дарж. Сан да, хьоьца шине хиъна биъна кхача нахана юкъахь лела Ӏамош, сайн меттиг ларъе Ӏамош, доккха Ӏилма дара-кх. Ахь дина дов, ахь со човхавар, тахана боккха пайда а баьлла нахана юкъахь юьхь кӀайчу хӀотта бахьана хили суна, декъала войла хьо везачу Дала. Сан да, дуьненахь хьо велха а вина ялсамане ваха сатуьйсуш верг дикка хьекъална эшна ву-кх. Делан дозанах доккхах долу доза а хадийна, Дала Ша реза винчу лайшна кечйина ялсамане мах дӀабала безаш ший ца хаьара те цунна? Сан да, дӀаяхана хенан ойла йича доккха дог а долуш, хьайн доьзал дукха а безаш, ма дика тӀетевжийла яра хьо. Массеран а дог эца хаьара-кх хьуна, хӀоранна а хӀун оьшу хаьара-кх хьуна. Сан да, аса дуьнен чохь йоккхучу хенахь цкъа а хьан мах хадалур бац-кх соьга. Сайниг санна дика да варий те цхьанне аьлла вара-кх хьо, войла хьо декъала сийлахьчу Дала. Хьехархошна юкъахь, хьоьлла а суна дахарехь чекхвала некъ гойтуш, воккхачуьнца а, жимачуьнца а лела Ӏамош хьехархо гина ма вац суна. Ма доггах олу ас, со хьан кӀант ву.